WFP nia suporta ba iha Targeted Supplementary Feeding Program iha rua. Primeiru mak distribuisaun super cereal, no mós segundu mak haree liu ba iha treinamentu ba iha pesoál saúde, oinsá atu fahe super cereal ba iha ita-nia benefisiáriu sira. Treinamentu kona-ba super cereal nian, importánsia husi ne'e atu halo kapasitasaun ba ita-nia pesoál saúde sira, para sira atu hala'o sira-nia servisu tuir regras ne'ebé iha Ministériu Saúde sai. Iha treinamentu ne'e ami aprende buat barak, ida maka kona-ba oinsá atu halo screening ba inan isin-rua no inan fó sosu sira. Depois ida maka oinsá ami atu prepara oinsá armazenamentu nian, nia labele iha kontaminasaun ou mikroba ka ou buat ne'ebé maka atu estraga. Tama ona ba fulan 3 ou fulan 4 lori sa'e ba leten, entaun husu ba sira kuandu laran la sa'e ona, liman kabun ko menus husi 23 lori tun mai kraik, sira bele iha direitu atu bele hetan super cereal ne'e. Nia bandu ba super cereal labele fó ba ita-nia viziñu, labele fó ba ita-nia la'en, ita labele fó ba labarik ki'ikoan. Beetroot ne'e ha'u gosta tebes tanba nia sabór ne'e gostu loos. No bainhira ita te'in halo grosu, liuliu ita aumenta hanesan modo ruma, kanaan uitoan, liis ruma, ne'e nia sabór gostu liután. Te'in beetroot ne'e husi mana organizadora sira husi nutrisaun fó-hatene katak te'in labele liu 10 minutos, selae nia vitamina ho minerál bele lakon, tenke uza mós bee moos no bee ne'ebé nono tiha ona, labele uza masin-midar tanba beetroot ne'e midar tiha ona. Beetroot, ha'u sente iha benefísiu ne'ebé di'ak tebes, tanba bele ajuda ha'u, bele fó enerjia hanesan ohin ha'u dehan, ba ha'u tanba karik hahán sira ne'ebé ha'u han, karik ladún fó enerjia, beetroot bele ajuda ha'u-nia susubeen hodi fó enerjia ba ha'u-nia bebé. Xefe família iha responsabilidade boot ida atu suporta no akompaña durante bebé sei iha nia mama nia isin, tenke akompaña nafatin.